России «Дагестан». Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101,1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ Наира Гьамидова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Региондин кьил Сергей Меликова махсус серенжемдин гьерекатра иштиракзавай аскерриз куьмекзавай мергьеметлувилин фондариз чухсагъулдин келимаяр лагьана. Женгинин гьерекатар физвай чкайра авай инсанриз виридалайни кьилинди чир хьун я абур рикӀел алайди, абуруз куьмекзавайди, абурукай хабар кьазвайди. Женгера агалкьунар хьун гьамиша аскеррин руьгьдин гьаларилай, военный къуллугъчияр авай гьалунилай аслу я, къейдна региондин кьили. 5000 тонн гуманитарной помощи направлено в зону СВО. Поверьте, я вот вам говорю откровенно, когда люди находятся в зоне боевых действий, для них, наверное, важна не сама гуманитарная помощь и не сами продукты или предметы первой необходимости, это тоже очень важно. А самое главное для них понимать то, что их помнят, то, что о них заботятся, и то, что им помогают. И я вам абсолютно говорю четко, что успех военный всегда зависит от морального духа и от состояния военнослужащих, которые должны понимать, что они эти задачи выполняют именно для того, чтобы закрыть или защитить тех людей, которые последнее отдают в их поддержку и пытаются их помочь и убедить в том, что они на самом деле рискуют жизнью сегодня не просто так. Дагъустандин кьил Сергей Меликова тхэквондода Россиядин хкягъай командадин тренер Болат Изутдиновалай эстафета кьабулна. Заз и куьмекчи тхэквондода Москвадин ва Россиядин тренер Болат Изутдиновалай эстафета кьабулзава. Чи аялар сагълам, викӀегь ва бахтлубур яз чӀехи хьун лазим я. Ихьтин уьмуьрдин замин аялрин спорт я. За виликди фин теклифзава, зи фикирдалди, теннисный стол хайи мектебдиз проект, хайи мектебдиз савкьват ая проектдиз элкъуьрун лазим я. И кардик гьар садавай мумкинвилериз килигна вичин лайихлу пай кутаз жеда. Зи лап хъсан алакъаяр авай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин са мектебди футбол мектебда программада иштиракзава. Зи фикирдалди, чкадин гадайриз спортдин тадаракар, футболдал къугъвадай тупар гзаф хуш жеда. Мукьвал йикъара и мектебдиз вири жаван футболистар патал 150 комплект спортдин форма ва тупар рекье твада. Инанмиш я, са мус ятӀани чаз и аялрин спортдин агалкьунрикай ван къведа. Чухсагъул Болатаз ихьтин фикирдай ва регъбетлу крарихъ кьил кутазвай и марафон ачухунай. Эстафета за Госдумадин депутат Хизри Абакаровав, гьукуматдин председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовав ва Хасавюртдин кьил Корголи Корголиевав вугузва, кхьизва вичин телеграм-каналда Дагъустан Республикадин кьил Сергей Меликова. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов республикадин Жемиятдин палатадин руководитель Азизбек Черкесовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Кьве терефди Жемиятдин палатади исполнительный властдин органрихъ галаз саналди тухузвай кӀвалахдин дережа хкажунин месэлаяр, гьакӀни абурун общественный советрин кӀвалахдин нетижалувал веревирдна. ИкӀ, премьер-министрдин гафаралди, 2023 лагьай йисуз общественный советри 96 заседание ва 206 мярекат кьиле тухвана. Им 2022 лагьай йисав гекъигайла хейлин гзаф я. Алай вахтунда общественный советрик 415 кас ква. Абурун арада гражданский жемиятдин жуьреба-жуьре хилерин ветеранар ва аслу тушир экспертар ава. Республикадин кьил Сергей Алимовича къейд авурвал, талукь тир кӀвалахдин хилера гьукуматдин сиясат кьиле тухудайла, общественный советрин кӀвалах гражданрин жемиятдин итижар хуьнихъ элкъуьрун лазим я. Общественный советрин кӀвалахда зайиф чкаярни ава ва къе, Азизбек Улубиевич, куьне гайи къиметдиз килигайла, са бязи властдин органра советрин составдиз мад сеферда килигна кӀанзава, лагьана Абдулмуслим Абдулмуслимова. Къейд ийин, общественный советрин кӀвалах хъсанарунин жигьетдай тухвай хабаррин нетижада культурадин министерство сад лагьай чкадал, зегьметдин министерство кьвед лагьай чкадал ва милли политикадин ва динрин крарин рекьяй министерстводини спортдин министерство пуд лагьай чкадал хьана. Азизбек Черкесова и гуьруьшдин важиблувал къейдна. И гуьруьш вахтунин истемишун хьана. Чи кӀвалахда тӀал алай месэлаяр гзаф ава. Къенин чи гуьруьшди Общественный палатадин аппаратдин кӀвалахда дегишвилер туник рум кутада, гьакӀни Общественный палатадин членар патал, комиссийрин председателар патал гьевесламишун жеда, гьикӀ хьи абуруз нубатдин сеферда гьукуматди чи кӀвалахдиз кьетӀен фикир гузвайди аквада, лагьана Азизбек Черкесова. Гуьруьшдин эхирдай Абдулмуслим Абдулмуслимова Дагъустан Республикадин исполнительный властдин органрин патав гвай общественный советрин кӀвалахдин нетижалувал хкажун патал абурун руководителрин иштираквални аваз гьар йисан совещанияр тухун тапшурмишна ва Азизбек Черкесоваз республикадин гьукуматдин заседанийра иштиракун теклифна. Россиядин Федерациядин гьукуматди 2027 лагьай йисал кьван Дагъустан Республикада энергетикадин ва ЖКХ-дин тешкилатар вилик тухунин фикирдалди республикадиз пулунин такьатралди куьмек авун давамарда. Дагъустанда, Ингушетияда, Кеферпатан Осетияда энергетикадин ва ЖКХ-дин тешкилатар дурумлудаказ вилик тухунин программа 2027 лагьай йисалди давамарда. И жуьредин постановлениядал Михаил Мишустина къул чӀугуна. 2024, 2026 лагьай йисарин федеральный бюджетда и мурадриз 15 миллиард манат пул кутунва. Пулунин такьатар ахъаюни энергетикадин ва ЖКХ-дин карханаяр вилик тухудай мярекатар кьилиз акъуддай мумкинвал гуда. Абурун арада гьар са субъектдал региондин ЖКХ-дин эменни базадал алай оператор кардик кутун, ихилез кар чидай пешекарар желб авун ва экономикадин рекьяй делилламишнавай къиметар эцигун. Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан указдалди Херсонский областдин Гостемельдин территориядал физвай къати женгера къалурай уьтквемвиляй, дирибашвиляй СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин НуьтӀуьгърин хуьряй тир Рамиз Таджибоваз Жукован орден ганва. Махсус серенжемдин гьерекатра телеф хьанвай аскер Вагьаб Багаудинован кайваниди махсус серенжемдин иштиракчийриз алукӀдай чимивал хуьдай партал, ксудай месер ва балаклавар цвазва. Майсарат Багаудинова модельер, конструктор я. Алай вахтунда ада вири вичин вахт гьа и шейэр куьниз ишлемишзава. А вот эту машинку муж подарил, вот на ней я, ну вот обрабатываем мы низ по нему, вот именно низ рукавов и низ кофточек. Это от него подарок, и в память о нём вот это всё я и затеяла. Ленинкент посёлокда авай са гъвечӀи ательеда назик жендек авай, амма руьгьдиз кӀеви Майсарат Багаудиновади военныйриз герек къвезвай шейэр куьна гьакъикъи производство тешкилнава. Михьи дуьньяда авай зи итимдиз гьанани хийир жедайвал, лугьузва Майсарата, адаз мукьва-кьилийри, дустари куьмекиз башламишна. Иногда помогаю, работа кончает, пока зима кончает, говорю я ей, заставляю работать. Поддерживаете? Поддерживаю, чего делать? Жалко же, военных тоже холодно, за это быстро, быстро говорю. Майсарата 16 йисалай дерзичивалзава. Кьве йис я ада аскерриз парталар куьз. Пешекар дерзичиди хьиз, ада фад-фад куьзва, адан гъиле кӀвалах ргазва. Са балаклава Майсарата 5 декьикьада куьзва. В течение часа можно сшить 25-20 балаклав, да, вот. Ну, если вот никто тебя не отвлекает, и ты вот только занимаешься именно шитьём, ну, балаклавы, да, вот. Парталар аваз ракъурзавай коробкайрал Майсаратан телефондин нумра ала, аскерривай чпин теклифар лугьуз хьун патал. На каждом изделии я оставила свой, как бы логотип, чтобы как бы и узнавали, от кого и кто, да. Тут я написала, что это от вдовы, и свое имя указала, и фамилию, и номер телефона, чтобы каждый человек, который, допустим, ну, получил это, чтобы он мог мне позвонить, чтобы была обратная связь, и он мог как бы попросить что-то для себя. Может, ему сумка какая-то нужна или какой-то рюкзак, да, я, в принципе, могу сконструировать всё, что угодно, да. Майсарата неинки са вичин ательеда, гьакӀ кӀвалени кӀвалахзава. Парчадиз уьтуь язва, атӀузва, амукьай парчадин кӀусар гадарзавач, вичин дуст дерзичидал агакьарзава, ада госпиталриз хъуьцуьганар куьзва. Они шьют кофточку, ну, как бы из ткани, и забивают вот этим, ну, вот это всё. И у кого ноги поломаны, руки, да, вот им подложить нужно, бывает иногда вот такие, ну, плотные вещи. Герек къвезвай метягьни парчаяр Майсарата куьмек яз гузвай пулунихъ къачузва. Исятда Майсарата 300 термопарталдин комплектар гьазурнава, гьакӀни ада Россиядин аскерриз ксудай месер куьдай планарни ава. Гьар са гуьгьуьллудивай Майсаратаз куьмек гуз жеда. Россиядин Федерациядин сагъламвилин министрдин заместитель Виктор Фирсенко ВДНХ-да кьиле физвай «Россия» выставкадин сергьятра Дагъустан Республикадин стенддал медицинадин профилактикадин ахтармишун фена. Республикадин Мирослав Ибрагьимован руководстводи квай жемиятдин сагъламвилин ва медицинадин профилактикадин маканди агьалийрин арада садакай садак акатунин мумкинвал авай начагъвилерин скрининг ачухнавай. Гьа инал Дагъустандин Наби Кураеван руководстводи квай мусибатдин медицинадин макандин къуллугъчийри рикӀикни жигерик тадиз кӀвалах ийиз тадай къайдадихъ галаз танишарзавай. Гзаф хуш я ахтармишиз профилактикадин хилез гьикьван фикир гузватӀа. Алай вахтунда гзаф важиблу я инсанривай ерилудаказ чпин сагъламвилин ахтармишун тухуз хьун, гележегдин азаррин мониторинг тухун патал, къейдна Фирсенкоди. Ада гьакӀни Дагъустан Республикада тухвай первичный звенодин модернизациядин кӀвалах къейдна. ИкӀ, эхиримжи пуд йисан къене «Сагъламвал» милли проектдин сергьятра аваз 113 здравоохранениедин объектрин капитальный ремонт кьиле тухвана, 69 сагъламвилин цӀийи объект кардик кутунва, 61 ФАП-ар, вад врачебный амбулатория, пуд поликлиника, 358 цӀийи санитарный автотранспорт къачунва, 1065 цӀийи медицинадин техника къачунва. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Гьамидовади танишарна.